Sang sing sai ta pu jun. Sar nang. To. To, hing ta ave. Nang bang ta ave le, tali ta nang nani dam ejo. Oh, sa kejun thulo bo komarli. Sa kejun thulo, nang lelo Longki to, vang non. Oi, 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 to. Kopi akam si nang kehanglo ko Sarthe ho? Hang ta kali, nang chingtung pijin pi anong si nang hang re. Pipi asai si choklem bomlo ko Longki nang ke. Kopisi choklemji lang mati. Choklem aling ta laso a-lockdown chaklok amatsi. An chonakji pulo ti. Nithom niphli dolo. Non malom pai biri ajo kachopa. Ba ko, selet lo he nang ke. Ne ke selet lo amat. Ne bari kepai avedet amat ko. Bi chainong chopan amat ingthai lorlo. Oi, ne kaningje chokchedetlo le. Bari kapangthai, kalite bari kahavat pu ningje apotlo. Pini ningje ma nang. Koson lonte, haso dovai ke asap sabak, nang plar longlo ma. Ne ke adap ante nang vekpo. Lale katengneji lang ma ko. Mantu ne pen ke asap saplo. Mantu ne pen ke ibong jundet ahut ta do ho. YouTube, Facebook along ta chobei ke pachetak tilo gangte. Ma pulo komarli di. Kalang ke kalang te ma ko. Laso ajoine si itum ke thang keso ta long un-edetlo ke. Ma kopulo komarli di. Ibong bak chomat phrui nang bo ho. O sarpi, hor ibong alok tha ho. Avelo dei, la ibong vetlo, nang hangri noi. Te hala halong ta van long oi. Nangnelo lahai ta dokoklo le ho. Choklo mante. Choklo ni, choklo. Han mindo te van pikre noi yo. Oi, oi, doji. Tuve han asapso do chom lang. Chohek sar noi dei. To, komarli. Nang hek chomchom to. Inut nang thuno to, to nang thuno ko to. Nang risomar te tongli tang sar de hole chomat thu sarang de ho. Oi, to. Oi, oi, to. Kali chetongli nor ibong ba jun thu de nang bo. O sarpi hala hor ibong dolang te van tha ho. La. Avelo, hang lemdet lemdar ino ho, la ibong vetlo. Ujola khali pon dan jo. Han mi dolang te van pikre tha yo. Do, do, do. Oh, methang ne ku ase thiling lang li, li thu ong. Methang ne ku kali bo ko. Ne karjulong ateng ke nangpiso ase ason tho. Ko ta avelo ko, han mi ta avelo ko, ne la sang lang ho. Damada, ne ta sang lang ho. Te ne paphrang bom bo komarli. Dei. Kolo asapso bak nangli chom tha ho. Sangjoi pon ke. Kangri tang-olo bo. Pisi kejo nang la. Ho, vanle vanno ho. Ho, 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 juno ho. Junnoi akam kali, dai ni tha chethan si nang ho. Se, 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 chinilo bo. Lake chomangkan alon puke, badu ta chinilo. Ai, choklo. Non mata nangkecheng nangkardep pu he. Jo. Ne hor sisi pu alam si kipu ke. Corona avur virve tik ke. Ne ke hor ke sese lo. Athe epran alam do ke. Non ateng arnivang arak kiver horjunver pulote, corona keso longle sita ason kaprek akeso longlok na pusi nangkematha do. Dojai, ne nangphan nangpasungse mati. Ne nangphan chu penta nangpuverlo ke mati. Ake-ongjunver lote, akaprek akeso longlok na pu. Non ke jo, chenam ta chenamlo ke. Kosonlo ma non se kachelangpo. Irideng tangka maha ta ave. Longle le bondhok chubidam nang ta ave. Vo bi chojor nang ta ave. Kosonlo nangphan non keso nangkelangpo. Oh, chininedetlo sita. Arnam epar ke chininedetlo. Hala ne-ik aphan phone call tha to. Oh, pilo bong ho? Kali kali apisar hai neli ho. Oh, che? Nangli mu non malom so-ikdet amatsi tangka maha ta asap katora dokoklo. Lasi nangli ahin pen masapso tangka nangrapdun tha pusi neli phone nang-call ik rai ho. Oh, choi, choi, choi. Bok Terai, mesen a-doctor do-ikji bo. Jongsi keso le do pulo tangte, Civil Hospital le pon-iknoi. Neli mo account along tangka nangthap-ikpo. Nelitum along ningke nihang dokok pusi le, nihang loklo kelang dak alom ke. La nihang le kelang ante keso ta kemelo. Nihang le kelang lote kemelo. Civil Hospital ke chokchelo. Kali kalang ta corona avur tinlok ta do-olo, lapen kethinang ta do-olo pu. Lasi nihang kelang me pu apot, non pen keso meme tik anke nihang si langlorpo. Dei ha. Pi chonghoilo nangkehong evang thujui lang ke, pu nihang le kelang ding ke. Nangtum ne-ik pen kachingki ne nang-arjudun long thailo. Nephan Civil Hospital nangpon nangnelo. Nihang kelang lote kemelo pute. Lasi pini pen ke nihang si lang dingpo. Ope oi, kilu si kithi pu ke nang helo. Ha, doctor amen si nihang pu, joklu. Bai neta, kopi tong karjudun long penglo ne ho. Da, da, chokpo, chokpo da. Doctor aphan hang-etlo vangpo, da. Nang doctor lo ma? Doctor. Oh, oh. Doctor abu nephan nanglang paphrang det tha. Pi akeso mati ho? Keso ke la ne krom theret ho. O mat ne krom theret lo ho. Okorjang atum anta ningvai vut bang udetlo. Inut aphan chongki un ta nangkrom the-ong. Inut aphan chongki un ta nangkrom the-ong pu. Komat te doctor abu. Ningve atum ante aso asu selet anta dolaplo. Lasi nephan krom kebi adovai nangpivek tha sir. Ne mata pasar bang tungpiklo. Nangpo ne kipu ne ke nangpiso chevan-etlo pe ko. Chevan velang pudun bom tha nangke. Non inut ba kenanglang pu ma? Akimi kenanglang pu ma ho? Kalite doctor abu. Chevan ke chevanlo sita angtur vak dak amatsi chevoi thuphe. Angtur kevang sang ani ha ke chevanlo ko. Masi, masi di phele, masi angtur vak dak po chinipo. Pilo nangphan athek nanglang nang apor ke? La nangli krom kethe, la nangli po kethe alam ke akaprek atovar ke avelo. Ajo si an ajat si chonangnelo. Chiklo jonbak nangli ruti cho-iknon. Ruti cholote nangli pok ta jonpo. Kai apran nangli pari osomar ason nangtheklongpo, nangli pasar marlongpo. Ke sir, ruti cho ke an chodet ma chonang mate choche kolo? Ai ko kilu ta, ruti ke an chodet si chonangji, an choche aphrang si chonangji pu kalilo. Ajo ajo abang si ruti si chocho nangpo, an chodun nangnelo lapen kecho pakomnon, nangkrom lapen nangpok ta jonpo. Dei, matha nangnelo. Monit ave ma laho? Ho, doctor vang-etlo bon, ne ingthum damlang dei. To, dak ke cho, dak ingni iknon. Keso ke ajak ding-ik-olo ma? Ajir ding-olo keso ke. Hor ke junjun ma? Hor le kejunjedet lang ma. Bang achobai chokai. Hor junlote corona avur pen jok puta. Kecheng ako ke asapsap. Non ke junje te do thekthe. Kaita akangrilo bo. Kalanglo. To to meji, chokji. Mo hala neli pharmacy along pen pangthum nam-ik long. Aron ateng pen hala dawai pacho-iknon. To, to. Kamatha nangjat ason ave. Sita kecho kejunlo kachere nangjivek ke. Oi, oi. Non ason hor junbom pulote mo ke akaprek akeso si kelong thupo. Corona akeso pen kejokji pulote kachere henlo. Lapen pirthe adang along corona pen kejokji dawai mate vaccine non anta klangkelang lasi anuttin aphanta mask kachi lapen hand sanitizer pu la eri along adawai kachihi nangji, laso abang kaita chepangthirver nangpo. Te lapu-an iklo, chetini rino, lahai neli nangkethan kan alam, lasi neli ta kethur iklo. Oi, te dam iklang. Ne doctor aphan thondun lang ho dei. Anta melo. O Arnam, Arnam pameserak noi. Jun thekthe ma ne aphan ke dawai man tahai. Sita nephan ke bikar si man ronglo. Oh. Aya. To, dak ke jo, ingni tha. Kosonlo ko nang ke, keso ke chelang longlo ma? Chelang longlo. Dawai ta chobomlo. Chiklo ejon aphi lo pulo tangte, kai ok apran chevangpo tangho. Oh, ne ra chelang un-elo. Chiklo ejon aphi pulo tangte, ne krom ta bipo, arlo sita longpo tangho. Lapen mo ne adam asar ahut ke asap abang ke junneng bo. Nangli ko, junjelo ko. Juntha di ko, junsi asangthe ho. Mo ne adam asar arni ke junvek nangji. Juntha akam kalilo ko. Nang ajoine pen loksi ne pini arni lason kepho nanglo. Kolo sarpi hala inghoi tame, lathi tame, jat tame vantha ne laphan var vok vok var lam lam teji ne laphan. Juntha, junthu hai lang ma. Junthu tha ko. Junjelo sarpi.